dalam satu tujuan dan satu niat yang sama. Hari ini kita melaksanakan satu kegiatan yang mana di dalam Al-Quran disebutkan wa man yu'azzim sya'airallahi fa innaha min taqwal qulub, yaitu dikatakan oleh Allah, barang siapa yang mengagungkan dan membesarkan akan syiar-syiar agama Allah, maka sesungguhnya orang tersebut adalah bahagian daripada memiliki ketakwaan di dalam hatinya. Kita hari ini berkumpul, kita hari ini bersama-sama hadir atas kudrah dan iradah Allah Subhanahu wa taala, yaitu tujuannya untuk melaksanakan kegiatan apa tadi? Nuzulul Quran, ya kah? Iya. Kegiatan nuzulul Quran, dan kegiatan ini dilaksanakan di setiap bulan suci Ramadan. Di setiap bulan suci Ramadan kita diingatkan dengan peristiwa yang mulia, peristiwa yang agung, dan peristiwa bahagian daripada mukjizatnya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yaitu diturunkannya Al-Quran untuk kita, untuk Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan untuk umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bersyukur bagi orang-orang yang senantiasa di dalam kehidupannya tidak lepas dengan Al-Quran. Maksudnya bukan berarti mengikuti Quran saja, ada. Ya, tidak lepas dari Al-Quran, maksudnya tidak lepas dari tuntunan dari Al-Quran di dalam kehidupannya. Karena kita lazimnya bagi umat yang beriman, umat Islam, adalah Al-Quran ini dikhususkan untuk umatnya Nabi Muhammad SAW. Dan pada sebelumnya, pada nabi-nabi yang lain pun, di setiap mereka memimpin daripada umatnya, diberikan akan kitab oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Hari ini kita memperingati nuzulul Quran, adalah mengingat kembali di mana Allah Subhanahu wa taala menurunkan akan Al-Quran kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang mana kita ketahui riwayatnya, yaitu diturunkan pada 17 Ramadan. Dalam riwayat lain mungkin ada yang berbeda, tetapi lazimnya kita yang kita ketahui adalah turun pada 17 Ramadan, yang mana ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sedang berada di Gua Hira, yang mana turun Al-Quran dalam riwayat adalah Allah mengirimkan melewati malaikat Jibril bersabar dari Lauhul Mahfuz, atau turunnya dari Lauhul Mahfuz, kemudian turun ke langit dunia di Baitul Izzah, kemudian disampaikan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam oleh malaikat Jibril, dan turun ayat yang pertama, Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Dan Al-Quran ini adalah salah satu pegangan kita umat Islam, salah satu yang harusnya kita mengambil dari apa-apa di dalam kehidupan kita ini dari Al-Quran. Ada petunjuk, ada kabar surga, ada kabar akhirat, ada teguran dalam kehidupan, macam-macam. Sehingga di dalam pertama ayat atau ayat pertama
Dzalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Ya. Jadi dalam ayat yang pertama dalam surah ayat kedua ya. Ayat kedua tersebut menyatakan dzalikal kitab, ini kitab atau Al-Qur'an la raiba fihi, tidak ada lagi keraguan fihi di dalamnya. Yang tujuannya hudan lil muttaqin, sebagai petunjuk bagi orang yang bertakwa. Nah, orang yang bertakwa pasti pegangannya Al-Qur'an. Orang yang kada bertakwa pasti dia jauh daripada Al-Qur'an. Ulun sedikit informasi ya dari Al-Ustaz Mahmud. Alhamdulillah istiqomah di majelis atau di langgar ini kegiatan membaca Al-Qur'an atau tadarus. Mungkin sebahagian ada juga dari anak-anak menghafal Al-Qur'an. Berarti di majelis ini adalah salah satu yang disabdakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang berbunyi khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamah. Dikatakan oleh Rasulullah khairukum, Nabi maha barakan dua lawan kita. Apa ujar Nabi? Khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamah. Sepaling baik di antara kalian, ujar Rasulullah, sepaling baik di antara kalian, ujar Rasulullah, man ta'allama al-Qur'ana, adalah orang yang belajar Al-Qur'an. Nah, sampai di situ aja dulu kalimatnya lah. Ujar Rasulullah apa? Sepaling baik, lain nang baik aja kada. Sepaling baik bagi orang di antara kalian, ujar Rasulullah, orang yang belajar Al-Qur'an. Pian belajar Al-Qur'an, pian mendaras Al-Qur'an, pian bagaimana membaiki bacaan Al-Qur'an. Walaupun ada nang metek sudah. Apa metek tuh? Ada gigi lagi. Umpama. Nah, kita dikatakan oleh Rasulullah menjadi orang yang baik. Amun ulun memadahkan baik pian biasa aja kira-kira. Amun Ustaz Mahmud mungkin sudah masuk luar biasa. Tapi kalau Rasulullah memadahkan pian baik, ketujuh kata pian kira-kira. Senang kada pian kira-kira. Rasulullah memuji orang yang belajar Al-Qur'an. Alhamdulillah. Apalagi adik-adiknya nih belajar Al-Qur'an. Oh, di sini ada siapa nih, Virus, nah, ada Pak Minangku ulun, nah, di siapa lagi sini tadi guru-guru jadi orang yang belajar Quran juga, ya. Rami bulan puasa ini lah membaca Al-Quran. Karena ujar Nabi, bulan Ramadan ini adalah bulan untuk umatku. Kenapa dikatakan pula oleh Nabi bulan untuk umatku? Karena ujar Nabi dianjurkan bulan Ramadan ini memperbanyak membaca Al-Quran. Nah, jamaah sekalian yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Jadi ujar Rasulullah tadi, sepaling baik di antara kalian adalah orang yang belajar Al-Quran. Bu, jangan putus asa. Aku guru ajar Tuhan ini sudah hilang karas. Bu, biar hilang karas kah? Pak, biar hilang karas kah? Kadang kalau nang karasnya leh, coba diapain masing-masing maka dia puasa sana. Ulun kada sepaham, kada setuju kalau ada orang Tuhan yang memadahkan kata kawal lagi aku di kami belajar Quran ilat karas. Kemudian ilat karas apa kabar?
mati ngeranya sudah. Ya kalau orang tuh bilangnya sudah mati itu siapa aja ilahnya yang sudah mati itu pada suami apa orang menyapai juga ada orang dia menyapai kalau bisa diikutnya. Ya Allah, kamu ini lah menyapai orang mati tuh. Menyapai kamu jadi guru bolehnya orang mati itu ilat aras menjuru kata kan. Jangankan ilat ya kalau lah. Nah, rambut si dingin ke atas. Nah, jadi tidak ada batasan atau akhir daripada orang yang belajar Al-Quran. Pada ada batasnya. Ini bagus banget Ustaz Muhammad nama bimbing di sini membaca Al-Quran, belajar Al-Quran sedikit demi sedikit, mentahsin Al-Quran. Ini bagus banget. Liwat bagusnya bukan hanya untuk anak-anak kecil saja, itu wajar aja sudahnya mulai belajar mulai awal. Nang luar biasa ini kalau ibu-ibunya, ya kan, mama-mamanya umpat jual, abah-abahnya umpat jual belajar Al-Quran. Maksudnya belajar seni gue kada bapak membaiki, ya kalau bisa sudah membaca, kita mulai lagi halus bahari bisa sudah membaca. Cuman nang kadang kita ini ada nang kurang, ada nang lebih, ya kan, dalam bacaan mungkin ada nang timbangannya kada pas, dalam bacaan mungkin ada hurufnya nang kada pas atau keliru. Nah ini perlu dibaiki terus. Makanya bagi ulun pribadi, bagi ulun pribadi tidak ada henti-hentinya untuk belajar Al-Quran. Ulun berkisah sedikit. Ulun di tahun 2019 sebelum acil corona datang. Acil ya Allah corona. Sebelum acil corona datang, ulun menyempatkan diri untuk ibadah umrah, pulang umrah pas benar imbah ulun boleh, habis sudah orang umrahan tutup sudah corona, acil corona datang. Lalu pas di Madinah bulan, pas di Madinah, ketika di Madinah ulun setelah sholat maghrib mungkin di hari yang kedua atau ketiga, Ustaz, apa yang ulun lakukan? Keliling ulun di Madinah, keliling jalan-jalan habis sholat maghrib, kurang lebih 100 meter kurang lebih jalan-jalan dari tiang ke tiang. Ulun lihat ada orang asik halaqah perkumpulan belajar Al-Quran. Ulun punya prinsip sudah, ada pernah henti-hentinya untuk belajar Quran. Umpat pang ulun juga ulun belajar Quran. Umpat pang juga ulun membaiki nang kurang daripada bacaan ulun tentang Al-Quran, bacaan Al-Quran. Langsung disambut oleh gurunya tadi. Ya Allah Ta'ala, ijlis ta'al indana ma'ana, naqra'ul Quran ma'ana, baca Al-Quran lawan kami. Duduk juga. Suruh hai baca juga, baca Fatihah. Fatihah dulu nang penting ya Allah. Fatihah dulu. Karena Fatihah ini penting bagi kita, ya kan, khususnya di dalam sembahyang. Khususnya dalam sembahyang, namun kada pas Fatihahnya, nah dikhawatirkan sembahyangnya kada diterima. Nah lalu baca Fatihah, kemudian baca ayat kursi, baca apa? Qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas di hadapan tadi. Ngaran orang Arab itu beda lahdzah atau ucapannya dengan kita. Ya pastilah kita memiliki kekurangan dalam baca. Tapi syukur alhamdulillah ada tambahan ilmu untuk dalam membaca Al-Quran. Jadi nakai jangan sampai kita pada rajin membaca Al-Quran atau memperbaiki bacaan Al-Quran. Perlu khususnya untuk kita pribadi. Hadirin wal hadirat jamaah sekalian yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Dan kemudian tadi ujar Rasulullah apa?
wa 'allamah adalah orang yang mengajarkan akan Al-Quran. Insya Allah orang yang melajarinya ini termasuk orang yang dipuji oleh Rasulullah, ialah orang yang baik dalam kehidupan, paling baik di antara orang yang mengajarkan akan Al-Quran. Kemuliaan Al-Quran ini sangat luar biasa. Nah, kalau pian pula hendak bahagia di dunia, qabul hajat, ya kan? Nah, qabul hajat rancaki boy baca Al-Quran, ya. Nah, apalagi kalau Al-Quran dibaca di rumah, ya. Al-Quran dibaca di rumah ini sangat luar biasa. Barokahnya rumah yang dibacakan akan Al-Quran itu luar biasa. Apalagi anak-anak kita rajin membaca Al-Quran, ya. Petunjuk baca Al-Quran, di rumah dibacakan juga Al-Quran. Teringat ujar orang Bahari Ustaz Lam, kalau habis maghrib itu, orang Bahari ya Allah, habis maghrib itu paling banyak yang didengarkan ketika melewati jalan-jalan yang ada di samping kanan, di samping kiri rumah itu banyak yang terdengar apa bu? Mungkin ada orang, kalau orang Bahari sini juga nih. Apa aja orang Bahari yang paling rancang yang didengarkan yaitu Al-Quran. Nah, di rumah situ kadang-kadang baca Al-Quran, di rumah situ kadang-kadang baca Quran, di rumah situ kadang-kadang baca Quran, di rumah situ kadang-kadang, akhirnya sepanjang jalan yang didengarkan bacaan Al-Quran aja. Nah, suasana seperti itu, wah ini gue ngalih lagi dicari. Ngalih lagi dicari. Di mana ada lagi orang wayah ini yang setelah sholat maghrib itu membaca Al-Quran atau belajar Al-Quran. Apalagi anak-anaknya sudah sore hari membaca Al-Quran, ya kalau lah belajar Al-Quran, ada yang di TPA, ada yang di TPT, ya membaca Al-Quran. Nah, kalau hendak lakas bagus bacaan Al-Quran, ya, kalau hendak lakas bagus bagi anak-anak rancak-rancak baca Al-Quran dengan gurunya membaca Al-Quran, dengan orang tuanya di rumah pun juga membaca Al-Quran. Insya Allah mudah-mudahan kita menjadi orang yang ahli Al-Quran, orang yang membaca Al-Quran. Apalagi anak-anaknya ada yang hafal, adakah yang hafal di sini? Adakah yang menghafal? Nah, ada yang menghafal, syukur alhamdulillah. Kalau ada anak-anak kita atau keluarga kita yang anaknya menghafal, ini luar biasa. Apa kata Rasulullah? Orang yang ahli menghafal, orang yang ahli membaca Al-Quran atau menghafal Al-Quran, maka nantinya dia memberikan akan mahkota yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala, mahkota dari surga. Ya Allah. Untuk siapa? Untuk orang tuanya. Yang sambutannya lain bang mahkota nang 5.000-an yang dapatkan di anak lain. Itu papainan yang lelah. Nah, jadi keistimewaan orang yang ada berisi anaknya menghafal Al-Quran, itu bahagia sudah bagi kuitannya. Bisa aja sudah anaknya baca Al-Quran, itu membuat bahagia kuitannya. Apa? Nanti kalau orang tuanya sudah tiada, kalau orang tuanya kayaknya sudah di dalam kubur, anaknya membaca Al-Quran, anaknya membaca Al-Quran, maka akan menjadi kebahagiaan bagi orang tuanya ketika di alam kubur. Kita ini pasti semuanya masuk ke dalam kubur. Nah, maka ada anaknya yang soleh, ada anaknya yang solehah,
itulah yang membuat kebahagiaan nantinya bagi orang tuanya di alam kubur. Jadi berduka citalah bagi orang nang baisi anak tapi kada bisa membaca Al-Quran. Berduka citalah bagi orang yang baisi anak tapi kada harap membaca Al-Quran, kada ahli baca Al-Quran, kada bisa baca Al-Quran. Insya Allah dengan berkah keberadaan majelis ini menjadi sebuah wadah untuk jalan menuju ridha Allah Subhanahu wa taala, yaitu membaca Al-Qur'an. Khususnya kita di bulan Ramadan ini, mudah-mudahan amal ibadah kita diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kita semuanya dalam keadaan rancak, yaitu membaca Al-Qur'an. Mudah-mudahan kita dengan berkat Ramadan tahun ini, ya kan, yang rancak membaca Al-Quran, mudah-mudahan menjadi sebab nantinya di bulan-bulan yang berikutnya kita pun rajin membaca Al-Quran. Nah, ini nang ulun kahandak buruan. Handak nang ulun niat-niatkan juga mungkin bagi pribadi ulun juga, kita bulan puasa rancak baca Al-Quran. Nah, coba bang juga di luar daripada bulan puasa, jangan sampai kita kada rajin membaca Al-Quran. Jangan juga diulang rutinan. Aku jarang baca Quran bulan puasa aja. Nah, luput pulang, iya kan? Nah, jadi mudah-mudahan dengan berkat bulan Ramadan, apalagi orang dengar sudah sekali khatam dulu lah. Nah, ibu-ibunya sudah sekali khatam, mungkin juga bapak-bapaknya mungkin ada beberapa kali khatam juga sudah. Nah, ada mungkin anak-anak yang sudah khatam. Ini sangat luar biasa. Derajat orang-orang yang banyak membaca Al-Quran itu nanti dekat dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, bahkan dikatakan ahlul Quran hum ahlullah wa khassatuh. Orang yang ahli membaca Al-Quran, maksudnya orang yang membaca Al-Quran, yang rancak membaca Al-Quran, yang banyak membaca Al-Quran, itu nantinya satu jiran atau satu jiran itu dekat dengan Allah Subhanahu wa taala. Peparakan, ya kan? Nah, jadi beruntung orang yang membaca Al-Quran. Mudah-mudahan kita dengan berkah bulan Ramadan, sekali lagi ulun mengingatkan kepada diri pribadi ulun, mudah-mudahan dengan berkat bulan Ramadan yang kita sering baca Al-Quran, akhirnya kita rajin juga di luar Ramadan baca Al-Quran. Guru aja ulun ada mau lancar, insya Allah biar kalau yang kada ampihan baca Al-Quran sampai bulan Ramadan akan datang lancar. Karena apa? Peribahasa mengatakan lancar kaji karena apa bu? Karena diulang. Lancar kaji karena diulang. Belenya kada lancar berarti kada rancak mau ulang atau mau buliki. Ya lah. Insyaallah mudah-mudahan ada manfaatnya, mudah-mudahan ada barakahnya, mudah-mudahan sedikit apa yang ulun berikan dan ulun sampaikan, mudah-mudahan ada manfaat dan ada barakahnya, dan kita sama-sama di bulan Ramadan ini, apalagi ini kita di pertengahan bulan suci Ramadan, ya pas bertepatan di di hari atau tepatnya pada nuzulul Quran, mudah-mudahan kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala daripada dosa-dosa kita. Amin. Karena di pertengahan ini daripada bulan Ramadan ini kita banyak-banyak membaca doa, Allahumma ighfir lana dzunubana ya rabbal alamin. Allahumma ighfir lana dzunubana ya rabbal alamin, atau Allahumma ighfir li dzunubi ya rabbal alamin. Mudah-mudahan Allah menyangka umur kita dan Allah selamatkan kita sampai hari akhir daripada bulan Ramadan. Amin. Nah, ulama bahari bilanya sudah sampai bulan Ramadan minta lawan Allah supaya selamat. Minta selamat, maksudnya selamat apa? Sampai tuntung bulan Ramadan. Ya, selamat, ibadah puasa lancar, ibadahnya
sholat tarawihnya lancar, kemudian baca Al-Qur'annya lancar. Mudah-mudahan tidaklah hal yang demikian melainkan mendapatkan ganjaran pahala dari Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Ini saja yang bisa ulun sampaikan. Mudah-mudahan ada manfaat, ada barokahnya, dan ulun akhiri dengan ucapan wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kami sampaikan kepada guru kami Al-Ustaz Guru Agil Khairani yang telah menyampaikan seputar nuzulul Quran, turunnya Al-Quran di bulan Ramadan ini. Kemudian kita lanjutkan, ada waktu sekitar 25 menit lagi, insyaallah mudah-mudahan sempat guru kita khataman Al-Quran yang langsung dipimpin oleh guru kita Al-Ustaz Guru Agil Khairani. Kepada beliau diserahkan sekaligus mengambil barakah bacaan tiang. Tafadhal. Kita baca sama-sama dari surah Al-Duha sampai surah An-Nas. Amanna billahi wa syaraha sururana bil Qur'anil hakim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wadduha wal laili idza saja. Ma wadda'aka rabbuka wa ma qala. Walal akhiratu khairun laka minal ula. Walasawfa yu'tika rabbuka fatarda. Alam yajidka yatiman fa'awa wa wajadaka dhallan fahada wa wajadaka 'ailan fa'aghnā. فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. فما يكذبك بعد بالدين. أليس الله بأحكم الحاكمين. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم. كلا إن
أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى أرأيت إن كان على الهدى أو أمر بالتقوى أرأيت إن كذب وتولى ألم يعلم بأن الله يرى كلا لئن لم ينته لنسمعا بالناصية ناصية كاذبة خاطئة فليدع ناديا سندع الزبانية كلا لا تطعه واسجد واقترب سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله سبحان الله الحمد لله إلا الله والله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة رسول من الله يتلو صحفا مطهرة فيها كتب قيمة وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة إن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين في نار جهنم خالدين فيها أولئك هم شر البرية إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم خير البرية جزاؤهم عند ربهم جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا رضي الله عنهم ورضوا عنه لا إله إلا الله بسم الله الرحمن الرحيم إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم والعاديات ضبحا فالموريات قدحا فالمغيرات صبحا فأثرن به نقعا فوسطن به جمعا إن الإنسان لربه لكنود إنه على ذلك لشهيد وإنه لحب الخير لشديد أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور وحصل ما في الصدور إن ربهم بهم يومئذ لخبير لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم القارعة
كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية وأما من خفت موازينه فأمه هاوية وما أدراك ما هي نار حامية لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم ألهاكم التكاثر زرتم المقابر كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين ثم لتسألن يومئذ عن النعيم لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم ويل لكل همزة لمزة الذي جمع ماله وعدده أن ماله أخلده كلا لينبذن في الحطمة وما أدراك ما الحطمة نار الله الموقدة التي تطلع على الأفئدة إنها عليهم مؤصدة في عمل ممددة لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدعو اليتيم ولا يحض على طعام المسكين فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا لا إله إلا الله والله
أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. تبت يدا أبي لهب وتب ما أغنى عنه ماله وما كسب سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. لا أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الجنة والناس. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. من الله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم.